Hercules! Napalabas, nagsubli ni Hercules iti balay ni Doña Buding ket nagpamarang akasapulan na ti trabaho. Takayat na apaliiwan no anya pay dagiti dadduma a dakes nga aramid da. Malaksid iti panangipupukda iti babae. Nagkatawa ni Doña Buding iti panagsublina, gaputad da plano na iti daytoy. Nga isapulan na ni Hercules iti bayer iti balasyo tao. Iti rabii, sinarek ni Hercules ti silid nga ayan ni Don Apollo. Itagagayem, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas, Anapolwan. Dolyar, dito'y drama tayo. Hercules! Tata, anya ka diti akam mo iti negosyo ni Doña Buding? Awan, nagbalin la pagayam ko. Ket customer la ditoy. Nabayag ka di daytoy nga aramid da? Ti agila ko iti tattao iti abroad. Kanda dumapay adakas nga aramid da? Kas kuma iti mainaig iti babae. Wen, duan na tawa na kastoy ter aramid da. Anya ka di pa iti mading aramid da? Malaksid iti human trafficking. Awanan ti amok. Dakas ti aramid da. Kat dagiti kas kadakwada. Nasken amadusa. Anya ter aramidam iti dayto asilid Hercules. Kawa, madam. Guardia! Irakad yun ni Hercules! Ay, saan madam? Sandak nga irakad? Ha? Sandak nga irakad, madam. Kunak ngamin no awan ti tao dito'y asilid. Nagpipintas ngamin dagiti silid dito'y balay mo. Isu akayat ko makita. Anya? Uwan, madam. Katawan dakas apanggap ko. Apay kumangay agarami dak iti made. Kat imayak nga ro dito'y tapno agtrabaho. O sige. Mamati akon kan ka. O sige, rumwarkan dito'y asilid. Uwan, madam. Doña Buding, rukaatan akon ditoy. Ikarik, saan ka alibasan? Di nakpagbalinan nga awan panunot na, Don Apollo. Agtalinaod ka asirarakad. Aging ga makasangpat ti bayer amang gatangkan ka. Anya? Pakairanudan kan talaga. Nga uray lakay kan. Doña Buding, nagpintas da ito'y balay mo. Balay at talaga tibak nang. No awan ti bagam nga importante. Ingkan ijay kusina, taado ti maitulong mo ijay. Kandi mo gamdan ti rumwar iti inaladan. Gaputa si dadaan dagiti gwardya amang paltugkan ka. Uwan, madam, amok dayta. Kun awan panggap ko apumanaw. Isungarod ang nagsubliak ditoy. Takayat ko mati agtrabaho akas kan ni Dibora. Ta siguro, dakkel mat ti swildok. Agswildo akmat iti dolyar. Anya? Doña Buding. Naragsak ka di iti biyag mo? Apay adamdamagam. Gaputa nagbaknang ka. Natural. Naragsaka. Ado ti kwarta. Ngam agnanayon ka di aragsak dayta, madam? Anya ti kayat mo asawan? Ragsak mula dayta dito'y rabaw ti daga, madam. Intun matay ka. Mapan kanto ijay pagaryan ni Satanas. Anya? Ngamin, dakas ti aramid mo, madam. Awan asem iti padam a babae. Kastamot ton dagiti tattao nga ilakom iti sabali a pagilyawn. Anya ti sasawam? Madam, adu ti kwartam dito'y rabaw ti daga. Ngam inton matay ka, saan mon tumutlaeng a maitugot dagita? Kang runaan na, agturong kanto ije pagarian ni Satanas, iti agnanayon nga apoy. Aguyong! Madam, itatabakot kan,
Nasken nga agbaliw kan. Idyamon ti dakas nga aramid. Nasaysaya at ti agbyag asaan abak nang. Ngam tibak nang, ngam agrigat tumatan iti danaw nga apoy. Aday wanak dito'y aguyong! Ammo madam, nagpintas ka. Anya? Un madam, ngam ti kaumgam, laad. Talaga ka di asor-soronan nak! Nagpudaw ka pa'y madam. Ngam ti kaunggam, kat nagngisit. Nito! Ops. Di ka agungat madam. Ang mga numaatake ka, kat matay ka. Oh, talaga ka di naksardengan. Madam, husto ko man ti kinadakas nga aramid mo. Ang mga numaibalod ka pa'y. Sayang laeng no kasta. Tadi mo mapagnumaran dagiti kinabaknang mo. Agbabawi kan iti nagbasbasulam, madam. Tapno makarik na kamot iti pudno aragaw. Ragaw nga ipaay ti apo anamarswa. Anya? Agbalbaliw kan, madam. Sakbay amala daw ti amin. Oh, masurunak iti dayjay a tao. Nagadukit din ti sinasaw na jak kayat amangag. Ni Hercules, madam? Nakita ngamin niya agsarsarita kayo iti salas. Oh, naskan kano nga agbabawi akon. Sakbay amala daw ti amin. Anya ti kayat na asawan, madam? Ijak kanon dagiti dakas nga aramid ko. Wanmat ngamin, madam? Kayat mo asawan? Kanunungam ti sinasaw na. Kinasarita nakmat ni Hercules, madam. Anya? Madam, jak kayat ti makipagnaad ka ni Satanas ijay pagaryan na. Iso akayat kon ti agbalbaliw. Madam, hinta ko mamakimesa. Deborah! Madam, agbalbaliw tan. Taamangan no may balod ta. Jak kayat ti may balod. Pagiin nagawan dakton ijay. Madam, madada antibiotic. Anya? Uray si ka, madam. No may balod ka. Ay, saan dak apakawan ng dagiti balod? Sige ka, pagpipirsayan dak ka. Kasta? Wan, madam. Husto ni Hercules. Isaldang tante agaramid iti dakas. Hello? Hello. Kayat ko umay dita house po. Ito labi. Umaya kag palpaliwa. Ha? Ni Mr. Sira ito'y. Malakip mo. Awan, Mr. C. Malagip ka. Ito labi. Umayak dita house mo. Kayat ko palasag babae. Agpairak nga ngira. Kwa. Sige. Hay. Oh, mariripo ka nak. Sigurado anang inatibayad ni Mr. C. Agsubli-subli iti panunot ko. Tinasao kanyak ni Hercules. Madam, rukata mo ni Don Apollo iti nakairakadan na. Saan abale? Ta saan mutla makarwar dito? Ngamin at dagwardya. Kasanon no patayon nak? Saan, madam? Protektaran ka. Anya? Kabaulam timang protektar kanya? Una, madam. Kan maysa, saan ang maaramid ni Don Apollo timang pataykan ka? Tamabutang. Pagkunaam amabutang. No aramidon na ti kasta, sigurado ang maibalod. Isu ano itulok mo, madam? Siya kun amis mo timang rukat kan ni Don Apollo. Nagtangaan ako niti panakairakan ko. Laglag itom Don Apollo. Saan ka nga agaramid iti pakadadaelam at laeng?
Di mo gamdon adang ran ni Donya Buding. Gaputan nabilin nan dagiti gwardyana. Ano agbiddot ka? Paltugan da kan adagos. Kinid daw ka arukatan da ka. Iso adi ka kumaagaramid iti madia. Di mo gamdon ti rumor iti inaladan. Tamang ano paltugan da ka. Kasanong aro da makaruwarak ditoy? Makarwar ka matlaeng, Don Apollo. Basta di ka agar aramid iti madi. Kasanon, madam, sa anak ka din arumwar amapan agrikrot? Sanan. Ha? Kaya't naasawan? Si mamay dagiti sao ni Hercules kan ka? Ha? Uray siyak, madam. Agsubli-subli iti panunot ko dagiti sinasauna. Iso akayat kunti agbalbaliw. Kasanoon dagiti kontak ko iti sabali apagilyan. Bayam idan, madam. Dinapatag, agbalbaliw tan. Amom ka di adelikado matibiyag ko. No agit katakon iti grupo. Ha? Sigurado adakas ti mapasamak kanya. Di mo mabalin ti rumwar, Don Apollo. Amangan no isagmaknak lang. Palubusan na kung gagawid. Kad saan kanto nga isagmak? Ikarik da ita. Saan mabalin? Diyak kaya tiagyan latan dito'y balay mo. Kasanumaten dagiti negosyo. Awanan bibiyang ko iti negosyom. Nabayagtan nga gamam mo, Donya Buding. No kaya't ka nga isagmak, hindi ko mapailaeng. Awan panagtalag ko kan kaitan. Ikarik, Donya Buding. Saan ka nga isagmak? Sana mabalin kunak mo! Agyan kapay dito'y balay ko! Wan, Hercules, kastati ko na ni madam. Delikado ka no tibiyag na no agikat iti grupo da. Kan uray siyak. Ay, may raman akmatan. Maawatak. Ay, sa dino nga iti paglemengan mi asaan da kami amasarakan tinakikapengan ni madam as sindikato. Amo ko no sa dinaw. Sa dino ngay. Basta, amo ko no sa dinaw. Ipan kayo ijay. Kat saan da kayon to ama sa pulan ti kunayo as sindikato. Apay nga awan mo tan ni Hercules, apong Herman. Ada na panan na. Sa dino? Basta da na panan na. Sa dino nga ron, apong. Basta da na panan na nga ron. Sumangpet tulat ta. Apay ka di nga may, Nancy. Anya ti bagam ken kuana. Kayat ko lang ti makisarita kan kuana Ngamin, iso tinangispal kada kami babae. Ijay house ni Donya Buding. Wen kasta talaga ni Hercules. Ispalin na dagiti maisagmak. Bilibak talaga kan kuana, apong. Kasta talaga dagiti kaskin ni Hercules. Nancy, pakaragsakan dati tumulong kadagiti tattao nga kasapulan iti tulong. Naisang sangayan talaga ni Hercules, apong. Naturod. Aywon, naturod talaga ni Hercules. Naipaayan iti kasta talugading. Tapno makatulong kadagiti agpatulong ken kuana. Don Apollo, no makarwar ka dito'y balay ni madam, anya ka diti umunang aramidaw. Asikaswak dagiti negosyo. Illegal ka de? Uno? Saan nga illegal? Legal amin na pagkukwartak. Nasayaat no kasta. Adda ka di mabalin apang isarkam ka dagiti awan trabaho na ababbaraw kan babbalasang iti negosyo? Ha? Kaasimat dagiti awanan trabaho. Kas kan ni Leia. Adda ditoy. Gaputamang namnama nga adda trabaho ama ipaikan kwa na. Ngam di nalaam mo apagkwartaan dalaeng. Kundi na mo amabalin da nga ilako iti sabali apagilyan. Kwa. Masakit ti inana. Kat kasapulan dati kwarta tapno maipaagas da. Isu ano mabalin.
Alaam ko mga agtrabaho iti negosyo. Sige. At damot mabalin na pagtrabahuan. Agtrabaho iti department store ko. Nasayaat no kasta, Don Apollo. No tumulong ka iti agkasapulan, sigurado ang mabindisyonan dagiti negosyo. Haniya? Kaasimot ni Leia, tata. Kasapulan na launay ti trabaho. Ay, Donya Buding. Ilakom ka din ni Leia iti foreigner. Kasimat. Bayam lang nga nagtrabaho iti department store ko. Anya? Amom ka di. Husto tinakunan ni Hercules. Naragrag sa tibiyag no makatulong ka iti agkasapulan. Ha? Donya Buding, palubusan na ko na rumwar dito'y balay mo. Kat isurot ko ni Leia. Kasapulan na unay ti trabaho, gapo ta masakit, inana. Anya? Masakit, tinana? No ilagom iti foreigner, kasanon ti masakit nga inana. Kaasiman. Nagsasao ka. Konamlan asino ka anasayat ataw. Saan man na nasaya ti ugalik no daduma. Ngemawan iligal nga ramid ko, Donya Buding. Pasig aligal dagiti negosyo. Donya Buding, palubusan na kamin arumwar kini Leia. Amalia! Amalia! Siyak da ito'y! Vilma? Vilma! Sika ka din agpaiso? Naimpagmanta na kaumay ka dito'y ayan mi. Naibagam idi kanyak ti lugar yung. Kat naamok ang nakarwar kayon iti balay ni Donya Buding. Iso nga imayak dito'y. Kat agyaman nakta nakita ka. Umay ka, mapanta dita balay mi. Di tatangag sarita. Adda lugar apang ipanak kada kayo, Donya Buding. Iti kasta, saan da kayon to ang masurutan iti sindikato? Sa dino kumaday ta lugar? Ijay Encantasia, madam. Ha? Encantasia? Agmauyong kansan at talaga, Hercules. Saan, madam? Patyendak ko ma. Isuan mabalin. Palubusan yon da Don Apollo kan Leia. Anya? Kat kuyugan kayo ija Encantasia. Aguyong kansan at talaga, Hercules. Sige, addakan ka, madam. No kayat mo ti agaramid lata iti dakas, makaammo ka. Ngam sigurado nga agbabawi kantaw. Gapo ta maibalod ka. Isung agpanunot kan, madam. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1, Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Pagklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.